Planète en alu, dans des endroits insalubres. À la lueur de la lune, tous les soirs on s'allume. Mais si tu trouves ça lugubre, c'est grâce à tout ça que cette nuit je fulgure. Et tu figure, ma génération maudite se malmène, on fera le bilan après. Et j'y contribue, mais impossible qu'on titube, tout ça nous constitue. Ils nous ont tous rappelé de rester nous-mêmes, mais on ne sait même pas où tout ça nous mène. La mort attendra puisque la vie n'attend pas. Le bonheur est à 100 pas. J'ai dû l'apprendre à mes dépens. Le temps passe vite. Les souvenirs du passé ne sont plus qu'une nappe vaporeuse de laquelle le temps a effacé les gouttes de pluie. J'en retrouve certains parfums dans des morceaux que j'écoute depuis. Si j'arrive à monter, je redescendrai pas. Je vais pas brûler mon temps dans un cendrier noir. Si tu savais comme j'ai peur de trépasser, je ne saurais où marcher sans tes pas. Si j'arrive à monter, je redescendrai pas. Je vais pas brûler mon temps dans Ja, un was geht ab? Cendrier noir. Si Oh mein tu Gott. Savais comme j'ai peur de trépasser, je ne saurais où marcher sans tes pas. I need somebody, I'm caught in a fire. The break of dawn, just wanna stay high. Shot after shot, I don't realize. Really talking about the night I pass time. Hallo zusammen erstmal. Alle zusammen, die hier am Start sind. Danke vielmals, seid ihr schon alle im Chat drin. Salut an alle, an LS Chan, WW, I'm Adrian Lol, Elohim, Johnny, 2 war 1, Grüezi, Meikro, moin, hey und einen guten. Danke, Katharina. Salut. Hallo zusammen, hallo zusammen, hallo zusammen. Hier oben die Spenden, das ist ja noch. Also hier, da, dahinter, da stehen ja Spenden. Und Spenden, das ist am Samstag gewesen, das ist nicht heute. Ich bin's, Tim. Gruß gang uns an den Tim, Digga. Grüße dich. So. Ich bin jetzt gerade fertig mit den Milchschnitten. Ich habe im Fall gerade heute gemerkt, ich habe heute gemerkt, dass es Klassen gibt. Es gibt eine Klasse von Kinder Bueno. Kennt ihr die? Kennt ihr die? Kennt ihr nicht? Und wie findet ihr sie? Oder wie findet ihr sie, die Klasse? Oh, ich bin fertig. Hä? Deine Hände sind so wie von mir. Nicht so nice. Ja, ich finde es ja so von 0 bis 10 finde ich es 7,5 oder so. Wenn ich sagen. So, jetzt ist hier Musik im Hintergrund, ich könnte kotzen, was ist da los? So. Also, ja. Da ist nichts drin. Ja, das da will ich nehmen. Natürlich die Ehrenwerte, man kennt sie nicht anders. Die Glasflasche auf ökologischer Basis machen, ich bin hier am Start. Ja, wenn ich 10.000 Abonnenten habe, mache ich vielleicht ein Fan-Treffen oder so. Wie viel Mal was eigentlich noch so? So, also, nochmal kurz. Der Spendenstream das Wochenende. Das ist von mir, weil ich so eine geile Aktion gestartet habe. Spaß. Nein, das Wochenende, hey, unglaublich, was wir alles hier können erreichen, so mit dem crazy. Crazy, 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 wie so viel Spenden gesammelt für einen guten Zweck. Das ist unglaublich. Also wirklich unglaublich, dass wir das hier können Erreichen. Ja, es sind 2023 Franken gewesen. Unglaublich, und nochmal jeder und jede da draußen ganz, ganz groß Dankeschön. Ein kleiner Einschub. Olli Schneuli, hast du Zivilschutz schon gemacht? Bei Kurs? Ja, also nochmal ganz, ganz kurz. Eben, danke vielmals für den geisteskranken Support im Stream. Wir haben insgesamt eben über 2000 Franken können sammeln für einen guten Zweck für Kinder mit seltenen Krankheiten, Organisationen in der Schweiz. Wahnsinnig nice, wahnsinnig geil, dass wir so etwas können machen, und ja, unglaublich geil. Was machst du heute im Stream? Nichts Spezielles, wahrscheinlich so ein paar Videos mir reinziehen. Genau, das mache ich heute im Stream. Aber es geht wahrscheinlich nicht ein länger Stream, weil ich bin müde. Ich muss ganz ehrlich sein, ich bin müde. Ich bin müde, weil ich die ganze... Ich habe nicht gespendet, nein, ich mache dann noch ein Video, wenn ich es spende, ja. Ja, hast du schon gespendet? Nein, noch nicht, aber noch nicht. Ich bin müde. Und ich bin müde wegen dem Zivilschutz. Und ich mache, ja, ich bin schon Student. Ich bin Student und mache nichts Spezielles in meinem Leben, außer studieren. Beziehungsweise irgendwo hocken und nicht viel machen. Und jetzt habe ich mal diese Woche bin ich Koch. Bin ich Koch? Also bin ich Koch. Muss ich im Altersheim muss ich Koch machen. Und dort ist nice. Also dort ist besser als im Altersheim mit alten Leuten. Ich muss sagen, ich bin jetzt, letztes Jahr hatte ich so jetzt mit alten Leuten müssen arbeiten und sogar so gewissen alten Leuten so zu essen eingeben. Das ist okay, das ist kein Problem. Aber ich mache es nicht gerne, beziehungsweise ich respektiere die Leute hure. Ich respektiere jeden, der Betreuer ist aus Beruf oder Pfleger oder wie auch immer der Fachbegriff für das ist, der in der Betreuung arbeitet für alte Leute oder auch für kranke Leute, das könnte ich einfach irgendwie nicht. Ich weiß nicht, das ist nicht so meins. Oder das gefällt mir nicht, beziehungsweise das habe ich nicht gern. Und darum habe ich das Gefühl gehabt, wollte ich das Jahr unbedingt in die Küche gehen. Ein bisschen kochen, ein bisschen Gemüse rösten, ein bisschen abwaschen, ein bisschen putzen und so. Alles easy. Ist noch nice, habe ich lieber, als mit alten Leuten in zu essen zu gehen oder so. Nein. Spaß, Alter. Nein, Spaß. Nein, aber Pflegefachleute sind wirklich unglaublich gute Leute und so ein krasser Job, den sie eigentlich machen. Darum ein kurzer, kleiner Applaus für Pflegeleute. Gut, das längt schon an der Stelle. Nein, Spaß, aber auf jeden Fall wirklich. Und auch wie, was sie zahlt sind und so, ich würde mir wirklich wünschen, dass sie der Job, den sie machen, ist wirklich einer von den ehrenhaftesten Jobs. Darum würde ich mir wünschen, dass die vielleicht ein bisschen mehr gezahlt wäre. Willst du nicht ins Militär rumballern? Ins Militär rumballern? Überhaupt nicht, Alter. Überhaupt nicht, Alter. Überhaupt gar nicht. Ich will nicht im Militär rumballern. Nein, will ich nicht. Weil es einfach größtenteils rausgeworfenes Geld für ein Jahr. Ich finde deine Videos sehr spannend und ich finde es spannend, dass du Livestreams machst. Du, hör mal, wen ist Redi Redzeppi. Ja, ich muss sagen, ich finde das auch so. Cooler Stream und viel Mühe reingesteckt. Also wirklich, es ist eine gute Sache, dass du dich hier so hinsetzt und dann einen Stream organisierst. Ganz ehrlich, hab doch einfach die Schnurren alle. Nein, also ja, danke vielmals, Veni. Veni oder Venis oder wie ist das? Ja, Venis oder ich sage nicht. Ja. Gibt's ein Eis Auto? Warte, da. Gibt gar keine Uhr. Die einzige Uhr, die ich habe, ist eine Apple Watch. Genau, ja. Also, Zivilschutz, alles easy, aber ist jemand für euch überhaupt schon genug Geld für Militär, Zivildienst, Zivilschutz? Und macht das jemand? Wer macht hier, weder macht jemand Militär hier, schreibt es mal in den Chat, oder macht er Zivilschutz, oder macht er Zivildienst? Oder seid ihr doppelt UT? Was macht ihr? Zivilschutz? Ah, Fabu, du bist schon Zivilschutz. Und was bist du? Bist du auch Betreuer, wie ich? Doppel-UT, bin noch zu jung. Sir Vlog, du bist nicht zu jung, Alter. Du bist nicht zu jung. Du hast einen anderen Weg gefunden, du. Du hast einen anderen Weg gehabt. Du bist nicht zu jung. Stabsassistent. Ja, moin. Easy, mach doch ein bisschen mehr Werbung. Das gibt Geld, würde es nicht stören. Wie meinst du Geld? Für was Geld? Ich schaffe auf der Seite XNXX. Alles klar, Alter. Super, den nächsten Stream mache ich gerade dort, Digga. Koch im Militär, ja moin. Aber Koch ist noch easy, oder nicht? Koch ist doch easy, oder? Ja. Der leicht aufgewärmt Stream. Du willst mich verarschen? Du willst mich wirklich verarschen? Warte schnell. Warte mal. Leicht aufgewärmt. Ich zu schnell wieder umschalten. Was? Warte mal, wie gehe ich schnell? Wie gehe ich schnell im Stream einfach crashen? Nur ganz kurz. Alle Leute, wie sind ja jetzt nicht so viele Leute hier. Ja, nur schnell mir jetzt hier. Der Stream, der war gar laut, Alter. Hier. Believe in strength, now I'm the only one. Only one. Unterhaltung pur, bin leicht aufgewärmt. Er sitzt vor dem PC, macht diesen hier. Macht der hier. Und so. Ja moin, man kennt ihn. Man kennt ihn. Man kennt all das super Sache. Baba Digga. Nice, nice, nice. Ja, super Stream auf jeden Fall leicht aufgewärmt. Dieses Comeback ist auf jeden Fall nicht gelungen, Digga. Also es ist komplett in die Hose. Spaß natürlich so, machen was er will, wenn er den Stream gern, wenn er das feiert so. Kuss geht raus, auf jeden Fall, ja. Aber ich würde sagen, an der Stelle ist es dann auch komplett zu langweilig von mir, dass ich mir den Stream noch einziehe. Guter Tanz auf der Stelle. So, aber apropos... Hä? Ja, ist egal, ich weiß auch nicht, wieso ich da jetzt lache, scheiß drauf alle. So, also, was habe ich jetzt sagen? Ich will umschalten auf den Vagalut hier. So, wieso macht er nicht? Der ist doch so leicht aufgewärmt. Ja, oh, scheiße. Ich finde Zivilschutz, Zivildienst haben, wenn schon, noch etwas Sinnvolles für die Gemeinschaft. Genau so gesehen, ich sage, oh, das ist noch der einzige Grund, wieso man ich so denke, ja okay, ist noch so gut, dass ich es mache. Es schießt mich zwar an, muss ich ganz ehrlich sein, schießt mich an, aber wenigstens habe ich den Aspekt, dass ich eigentlich etwas Gutes mache, für alte Leute helfen, etwas zu kochen. Das ist eine gute Tat und dafür sage ich jetzt nicht, ja, ich verschwende meine Zeit nicht nur für etwas Blödes, sondern ich helfe den alten Leuten, indem ich ihnen zu essen zubereite oder helfe zubereiten. Ja, aber Militär wäre um einiges dümmer und um einiges blöder, habe ich das Gefühl. Ali! Soll ich schreiben mal etwas in den Chat bei ihm? Oh, soll ich etwas in den Chat bei ihm schreiben? Okay, warte schnell, warte schnell, warte schnell. Warte schnell, warte schnell, warte schnell. Alle, die da im Chat sind, jetzt bei mir auch, müssen schnell etwas in den Chat schreiben. Was sollen wir schreiben? Irgendwie so etwas. Comeback ist da! Comeback ist da! Von nicht oder was? Ja, hört gerade die Sendung «Der Abend mit dem Noah». Und das da ist mein kleines Internetradio. Und damit herzlich, herzlich, herzlich willkommen zu einer weiteren Wahnsinnssendung. Das ist ein Radiomoderator, wie ich! Kleine Internetradio. Crazy shit. Crazy, Alter! Dass ich die letzte Sendung gemacht habe. Ganz ehrlich, ich weiß es wirklich nicht. Aber ist mir auch scheißegal. Das, was ihr da gerade gehört habt, ist Superhero von Unknown Brain gewesen und das davor, Er ist ja Radiomoderator, Over oder the Sun was? von Cupex. Over the Sun. Was ganz sind wir hier im neue Radio oder auf Superhero, YouTube, ein oder was? Altbekannte. So, und ihr seht, es hat sich einiges tun. Ihr seht, Was hat sich an der getan? Darstellung da auf dieser coolen Seite. Ihr habt dort verschiedene Sachen. Ihr seht jetzt, was ich da mache. Ihr seht die Tebeli und runter geht, dass, wenn ich es auf meinem Board bediene. Ihr seht, wie lange das Musik spielt, wie der Song heisst, der gespielt wird. Und jetzt, neuerdings kann ich auch eure Kommentare relativ easy lesen. Wer haben wir da alles? Der Angie Swiss, ich hol mal kurz ein paar Leute in den Stream. Scheinbar hat es funktioniert, weil Es hat sich der FB gemeldet, der Milo. Hey, Comeback ist da. Ah, da ist er! Ich will es jetzt nicht gerade Comeback nennen, ja. Aber hey, Da ist er, immerhin da ist er. etwas. Ich lebe noch. Der Sir Vlog, beste Streamer. Ich weiß, halt der beste. So, Nein, ich find aber ganz das ehrlich, längt jetzt Milo doch, oder? ist in letzter Zeit viel unterhaltsamer wie das Zeug, was ich da versuche zu fabrizieren. Genau, so ein Wie auch Ding ist immer. das nämlich. Das Konzept von diesen Streams ist, ich habe kein Konzept. Das ist vielleicht schon mal ein Urvorteil. Das heißt, ich schnorr da einfach ein bisschen rum und hoffe, dass ich mit euch ein bisschen kann talken. Ihr wisst Bescheid, also gebt so viele Leute wie möglich Bescheid, dass noch kommen und dass wir da noch etwas Anständiges können miteinander auf die Beine stellen. Ich habe technisch gesehen alles hinten dran. Also wir können auch noch zusammen Videos schauen nachher oder Musik hören oder weiß doch auch nicht was. Und ja, ich kann euch noch ein bisschen was erzählen, was mir in letzter Zeit so passiert ist, was alles abgeht in meinem Leben von einem pensionierten YouTuber. Ja, Also die ganze Schweizer Szene. So, das längt jetzt mit dem Stream. Ich muss komplett los alle. So, das längt jetzt so. Was soll ich jetzt noch wollen machen? Ich hätte Ihnen das Video habe ich mir noch wollen unbedingt einziehen. Ah ja, genau, ja. Ihr kennt ihn wahrscheinlich nicht, weil er einfach viel zu wenig Abos hat. So. Bitte vergessen das. Nie mehr darüber reden. Der Top 10 Erich, der Top 10 Erich ist es. Der Top 10 Erich. Ra, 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 ra. Auf Backhand angelehnt, Alter. Boots, Alter. So. Er hat eine angenehme Stimme. Oder was für verarschen? Habe ich nicht eine angenehme Stimme, oder was? Aber wieso nicht mein Video? Doch, ich muss das schon nochmal, ja. Ich muss das schon nochmal. Ich muss das schon nochmal. Why ist der Podcast so spät gekommen? Ist er spät gekommen? Ich habe ihn nämlich gestern abgeloadet, dass er am Mitternacht online kommt normalerweise. Also, ich weiß nicht, was da los wäre, aber eigentlich sollte er noch am Mitternacht online kommen. Also der Top 10 Erich hat ein YouTube-Video gemacht zum YouTuber-Zuschauertreffen mit dem Mark Galaxy, Nati Style, Adi, Totoro und Maelo. Kuss geht raus, Digga. So, ich bin jetzt mal gespannt. Ich habe vorhin noch gegessen, ist gut gewesen. Ey, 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 der Sydney. Ich hoffe, dir geht's auch gut, Bro. So, also, was wollte ich jetzt noch sagen? Ist am 18 noch nicht online gewesen. Scheiße, ist am 18 noch nicht online gewesen. Ich hätte die Kotze alles falsch eingestellt. Ja, moin. So, egal. Er ist online jetzt und es tut mir leid, ist es so lange gegangen, bis er online ist gekommen. Also jetzt zuerst mal ein Like da lassen, weil der Top 10 Erich, der muss schon mal ein Like da lassen, weil er hat's nötig. Also der Top 10 Erich hat ein Video gemacht zum Zuschauertreffen, ich hab's vorher schon mir klein gezogen, noch nicht alles gesehen. Huh? Abdul Samet Kalaichi. Wer bist du? Schweizer. Ein Schweizer Pass. Spaß beiseite. Nein, komm, Spaß. Das war nur ein Witz. Das war nur ein Witz. So ein Scheißdreck. So. Aber ja, auf jeden Fall der Top 10 Erich. Ja, er hat das Video gemacht, als ob er undercover dabei war, so eine Legende. Er ist safe nicht dabei gewesen. Er ist safe nicht dabei gewesen, der Top 10 Erich. Let's go! Ich bin mal gespannt auf sein Meme-infested Video. Rückhand. Geht's ihm noch gut, oder wie? Ich weiß nicht. Migros Eistee, der beste Eistee von der Schweiz. Ganz ehrlich, Erich, du darfst nicht mehr so Plastik-Scheiß bewerben. Du musst Glasius Blasius bewerben. Glas ist das neue Plastik, sagen ich schon jahrelang, alle, ganz ehrlich. Aber Migros, wenn du das ganze Glas abfüllt, dann ist Migros Eistee immer noch der Beste. Bitte sponsere mich. Sali Alexandra. Der Top 10 Erich muss noch was beichten. Er ist am Primarschultreffen gsi. Der Top 10 Erich ist am Primarschultreffen gewesen. Das da hier soll der Top 10 Erich sein. Schultreffen. Das da hier soll der Top 10 Erich sein. Auf dem Screen, wo jetzt der viele herzeigt. Und ich kann euch ganz klar und deutlich versichern, das ist ganz klar der Top 10 Erich gewesen. Ich weiß nicht, was da ist. Nein, das ist nicht der Top 10 Erich gewesen. Das ist der Martin Bommeli gewesen. Der ist manchmal schon noch sogar hier im Stream. Ja, die Legende, der Martin Bommeli, der die Swiss-Tuber-Seite gemacht hat, wo alle gerankt bzw. aufgelistet sind, ist er gewesen. Ist nicht der Top 10 Erich. Und hier unten, da unten irgendwo, hier unten, da ist ein sexy Boy und so der Maelo, Alter. Gsi mit anderen grossen YouTubern. Und der Top 10 Erich, wer nicht? Der Top 10 Erich, wenn er euch das vorenthalten würde. Der Top 10 Erich. Hallo, Jan, Jan. Zum Glück hat der Gian Maria Finger Der Gian Maria Finger. Ja, noch mal schnell sagen, er kann noch gut sein R rollen. Ein Recap von dem Event gemacht. Zeig's uns! Ich bin da in der Stadt, darum hört man vielleicht Autos und Menschen, die rumlaufen, und vielleicht muss ich auch ab und zu unterbrechen. Ich kann auch den schönen Sonnenuntergang wollen. Also wirklich beim Chance Video, da bin ich also schon ein bisschen. Sie blendet, Jungs! So ein Scheißdreck! So ein Scheiß, Alter. Nee, es ist auch wahrscheinlich der schlechteste Witz, den ich je gemacht habe in meiner Karriere. Aber man ist es sich gewohnt. Oh wow! Nice! Sonnenuntergang catchen! Und ladet Top 10 Erich roten. Vibes So catchen, bringen wir Alter! die Vibes Vibes! ins Video rein. Man muss sie gecatcht haben, als Schweizer YouTuber. Es geht fast kein Video ohne gecatchte Vibes. Und wenn sie nicht drin sind. Nein. Aber warte, der Top 10 Erich braucht die Vibes auch, um die Videos zu pushen. Wow! Wow! Look the lens flare, man! Das sind einfach die Vibes, die gecatcht müssen kommen. Die Vibes müssen gecatcht kommen. Aber auch die YouTuberin Nati Style Nasty Style. hat natürlich ein Video Flare, man! Was das ist. Aber auch die YouTuberin Nati Schön Yoga, ganz gut gemacht, Erich. Man kennt ihn. Top Photoshop Skills, jetzt im Griff. Style hat natürlich ein Video über das glorreiche Primarschultreffen gemacht. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Oh mein Gott, ich habe das Gefühl, das ist das erste Video, das ich nicht so einen mega hyperaktiven Anfang mache. Moment, was? Wie? Wie? Top Ich hab's nicht verstanden. Kein Wort Nicht nur der verstanden. Top 10 Erich, ich auch nicht. Nochmal bitte. Ich hab nicht verstanden. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Oh mein Gott, ich habe das Gefühl, das ist das erste Video, das ich nicht so einen mega hyperaktiven Anfang mache. Das erste Video, wo sie nicht so mega. Oh, hast du gerade gegessen? Was hat's gegeben, Erich? Hat's ein gutes Filet Mignon gegeben? Wo sie mal nicht so ein mega hyper Intro macht. Okay. Und dann geht das Primarschultreffen endlich los. Irgendwann nach 100 Jahren haben wir dann endlich einen Platz gefunden, wo es Schatten hat und auch genug Platz und so. Und ja, dann hat einfach mal der John angefangen mit einer Moderation oder mit einem Einstieg. Aha! Da bin ich da. Da einen Zuschauer treffen, den Maelsen. Man sieht mich da unten links im Ecke, wenn ich irgendetwas auf meiner Legre am drücken. Sie ist hier! Das ist die Legre vom Video. Unglaublich, aber wahr. Ich fasse es selber nicht. Hab deine Schnurren alle, ganz ehrlich. So. Also, hallo zusammen! Also, herzlich willkommen hier an unserem Zuschauertreffen 2019. Da bei uns im Seebad. Schön sind ihr alle da. Wir sind alle noch ein bisschen nervös. Was wir uns vielleicht angesehen, vielleicht Der Elia eigentlich. Was hat eigentlich der Elia an dem Tag für eine Frisur gehabt? Eins in Chat, wenn der findet die Frisur. Das ist das Komplex. Elia, was ist bei ihm passiert? Fabu, ganz ehrlich, komm, lecco mio, Alter. Hure geleckt, Alter, ganz ehrlich. Ich würde ja sagen, Fabu, der einzige aktive am Chat, ich könnte kotzen. Ne, Sayan und Lerso natürlich. Spul nochmal zurück. Wieso Anschiss? Schau das ins Gesicht an. Der Markus Galaxus, man kennt sie, die zwei Jungs. Die zwei Jungs. Der. Kann ich überhaupt reden? Der Markus Galaxus hier. Sein Blick sieht wirklich noch nicht schlecht für aus. Schau das ins Gesicht an. Der Typ hat einfach mal null Bock auf die ganze Kindesstätte, Mann. Marc, der Top 10 Erich fühlt mit dir. Der Top 10 Erich weiss, wie es ist, wenn man mit anderen YouTube Die Reaction von den Videos vom Top 10 Erich, Alter, ganz ehrlich. Kollegen, die viel weniger Ab Tamara, danke vielmals. Oh! Abos haben als du oder der Top Jetzt macht er was? Was? Ich muss da schnell umschalten, das sieht er gar nicht. Willst du mich verarschen oder was? So ein Scheissdreck, Alter. Willst du mich verarschen, Erich? Loser! Kannst du einpacken mit deinen 600 Abonnenten, ganz ehrlich. So, Spaß beiseite. Machen wir weiter mit dem Video, oder? Den Erich also Treffen begleiten muss. Ich bin da. Oh nein, ich hab es falsch geklickt. Mann, jetzt muss ich auch das ganze Video da durchskippen, bis ich weiss, an welcher verfickte Stelle wo ich war. Die Katze. Ah, hier bin ich gewesen. Abos haben als du oder der Top 10 Erich also Treffen begleiten muss. Einfach nur peinlich. Drum, Marc, komm, ein High Five auf unseren gemeinsamen Komm, Erfolg. bei mir auch. Aber es gibt ja noch mehr zu berichten über das 1A Primarschultreffen. Was hat er hier in Photoshop? Ja, moin. Ich bin auch noch drin gewesen, man kennt ihn. Schön, schöner junger Mann, Can, schön. Wow, da sind wir schon wieder. Wow. Wie der Aditoro sagen würde, absolut eiskalt. Meine Kamera. Ey, Mann! Es ist doch so ein huren Scheiß. Mein Stream ist wirklich diese andere schlechte Qualität. Wow, da sind wir schon wieder. Wow. Wie der Aditoro sagen würde, absolut eiskalt. Und wir wissen alle, dass die YouTuber ja immer so lustig drauf sind. Ich bin immer lustig drauf, also ich bin jedes Mal gut drauf. Ich bin gut drauf, ich bin ein guter Typ, ich bin nie schlecht gelaunt, ich schlafe gut, ich bin einfach ein schöner Mensch, also ganz ehrlich. Sorry. Ich muss Brille anlegen zum Protection, dass man mich nicht zu ernst nimmt. Oder nimmt man gleich ernst? Schreib mal in den Chat, ganz ehrlich, so ein Bewerbungsgespräch mit Brille. Kann ich machen, oder? Eins in den Chat und ich kann machen. Eins in den Chat kann ich machen, oder? So Bewerbungsgespräch. Ganz ehrlich, kann ich machen so. Also ich würde so gehen. Kannst schon machen. Der Dialekt ist jetzt das grössere Ausschlusskriterium. Gut, ich mache nicht mehr weiter mit dem Stream, mit dem Streaming-Sache. Das ist mir zu blöd. Spaß. Leandro Mura, merci vielmals, du. Drum schaut euch den nächsten super lustigen Gag an. Und was auch ganz lustig ist, auf dem Weg haben wir irgendwie so da, als wäre der Marc so ultra berühmt. Oh mein Gott, Mara, was läuft da? Wir haben den berühmten Ich bin dann so rein hinter dran gelaufen. Hier bin ich, hier bin ich. Die Mark Man sieht's. Man sieht's. Auf einer Skala von 1 bis 10, wie sehr hat es mich gejuckt? Ich glaube, man sieht's. Absolute geile Aktion. Baba. Unglaublich. Oh mein Gott! Oh mein Gott! So lustig. Wir haben so tun, als wäre der Marc berühmt. So eine lustige, geile Idee! Sag für mein Video wenigstens. Ja, ohne Scheiß, schnell eine kleine Kanalempfehlung. Mark Galaxy, bester Kanal. Und der Marc hat immer noch keinen Bock. Der Marc Er findet hat einfach keinen so Bock, richtig ja. krass fehl am Platz, Mann. Marc, High Five! Und was wäre so ein YouTuber-Primarschultreffen ohne einen epischen Prank? Und irgendwann hat der Stucki plötzlich den Elia prankt. Also, was wir jetzt machen, ist illegal. Probiert es nicht daheim. Oh, was kommt jetzt? Der Stucki ist schon ein schöner Mann. Schön. Schön. Und schaut einfach zu, Mann. Nein! Vokuhila, mein Ding. Ich weiß nicht, wie ihr es seht, aber mein Ding. Nein, mach das nicht! Oh! Ja. Oh mein Gott! Oder wie es der Aditoro nennen würde, komplett eskaliert! Aber jetzt zum Schluss will Ja, beim Adi eskaliert es wirklich immer. Es ist wirklich so. Erich, du bist ja noch nie mit dem Adi unterwegs gewesen, aber bei ihm, da eskaliert es einfach jedes Mal. Der Top 10 Erich natürlich noch ein bisschen Real Talk über die ganzen YouTuber. Das Video ist jetzt schon fertig. Keine Sorge, Noel, das Video ist nicht mehr lang. In der Schweiz bringen, weil es ist ja nicht immer alles so schlecht, wie der Top 10 Erich ab und zu präsentiert. Top 10 Erich meint, das sind alles talentierte junge Burschen. Der Aditoro mit seinen Gumpiskis. Der Maelo. Was? Maelo? Ganz ehrlich, der Typ da. Der Typ hier. Und dann hier. Der andere Maelo. Der andere Maelo. Der andere berühmte Maelo. Ich könnte dich kotzen ab dem Motherfucker. Der Siech, der Maelo Ruiz. Und er macht dann immer gute Musik, das ist noch das Problem. Er ist ein Musiker, ah, peruanisch oder weiß nicht was für ein Musiker. Maelo Ruiz. Maelo Ruiz. Was für ein Spaß, Alter, ganz ehrlich. Der Siech, ey. Das Lied da. Lo más lindo de todo aprendí. Emociones, amor, desamor. Penas y alegrías, todo di. Gute Musik, gute Española, gute Musik, sí, habla español, sí, tengo una cerveza, por favor. Vaffanculo. So, gut, das ist ganz ehrlich, der Maelo Ruiz, Ehrenmann, ne, schon eine Legende. Mit seinen einzigartigen Live-Übertragungen. Sind alles talentierte junge Burschen. Der Aditoro. Aditoro mit seiner. Maximal behaart. Seinen Gumpi-Skills. Der Maelo mit Der Maelo? seinen einzigartigen Live-Übertragungen. Yes! Der Gian Maria Der Live-Übertragung mit der einzigartigen, einzig wahren. Ich bin unbekannt für das, ich könnte kotzen. Finger mit seinen Kurzfilmen. Finger? Nati Style, weil sie eine Frau ist. Können wir den bringen? Ja, kann man machen. Ganz ehrlich, stimmt ja. Oh, ich muss wieder eine Brille anlegen, ich muss wieder eine Brille anlegen für den. Stimmt ja, oder? Ja, aber stimmt wirklich. Ist nicht sexistisch. Nein, ist nicht sexistisch. Und der Mark Galaxy mit seinem Sprechgesangtalent. Darum hat der Top 10 einfach mal eine Rede zusammengeschrieben, Aha, um euch Rede, einfach okay. mal ein bisschen Da freue ich mich jetzt. unterstützen und mal ein bisschen ernsthafte Props zu geben. Also, ich leg's da her. Aha. Also. Der Top 10 Erich, das ist mir noch gar nicht aufgefallen, aber er ist ja maximal tätowiert, der Boy. Oder? Kann das sein? Sind das really Tattoos? Ja, muss ja. Was ist das? Vegan? Tattoo? Vegan? Never? Was heißt das? Vegan, das da? Das da heißt never und das heißt was? Never eat animals. Das ist safe nicht. Er hat sicher nicht das Vegan-Tattoo auf der Hand. Das ist sicher einfach nur hergeklebt, so von einer. Safe nicht! Oh, warte, hey, nicht vergessen! Abonnieren! Like das Video! Abonnieren, ja! Top 10 Erich. Das ist die allercoolste YouTube. Abonniert meinen YouTube-Kanal, das könnt ihr auch machen. Ja, auf jeden Fall, nee, nices Video, Erich. Kuss geht raus. Ja, macht mehr solche Videos über uns, weil die kann ich mir gäbig im Stream mitziehen. Spaß. So, also schnell umschalten hier, dass der Top 10 Erich das ja nicht sieht. Never gonna give you up. Ey, Milo, wie findest du? Ah, finde ich ganz gut. Finde ich ganz gut. Ist eine gute Sache, ja. Never gonna let you down. So. Was ist los gewesen mit der neuen Podcast-Folge? Das habe ich nicht gewusst. Ich habe nicht gewusst, dass sie so lang ist. Kannst du auf ein Rap-Video von mir? Ja, machen wir jetzt letztes vielleicht kurz noch. Ich mache nämlich nicht hure lang heute. Mach nicht so lang. Daniel, warum so cool? Ich weiß nicht, das habe ich von dir gelernt. Junis Vlog sollte ein Video machen, wie er lange nichts gemacht hat. Ja, er sollte das machen, wo mal kein Produkt platziert ist und kein scheiß Video. Das sollte er nochmal machen. Nee, ist Ehrenmann. Nice. Ey, Maelo, könntest du absenken? Absenken? Nein, kann ich nicht, aber was ist das? Hast du die Outtakes von der Nati schon gesehen? Nein, aber irgendwie hat der Bock. Wieso hast du eigentlich nicht auf die Insta-Frage? Das wollte ich noch machen, das wollte ich wahrscheinlich je nach noch machen, ganz auf entspannt, bevor ich gehe pennen. Kannst du mal Hallo sagen? Gary ist da, ich wollte sagen dir da damit nicht Hallo. Die sind echt funny, haha. Wirklich, sie sind wirklich funny, die Outtakes. Schau mal Fabio Widmer auf YouTube. Warte mal, ich zeige dir schnell mal etwas. Ich habe zwei Kanal, Bro. Ich habe zwei Kanal. Gell? Nur so zum Sagen. Und das da hier. Fabio. Hier. Fabio Widmer. Der ist ein kranker Sieg. Krasser Sieg. Let's go. Wo ist das? Wo ist er hier? Habe ich schon reagiert, mein lieber Mann, Digga. Das habe ich schon reagiert, das habe ich schon reagiert. Das hat unglaubliche... Was? Das Video hat ja 2000 Klicks. Hä? Auf meinem 2-Kanal. Erstmal Like da lassen, oder? Gleiche Boolean. 2000 Klicks. Das ist also safe mein meistgeklicktes Video auf dem zweiten Kanal. Das kannst du sicher mal machen, ja. Abonniere meinen zweiten Kanal auf jeden Fall. Das ist wirklich, es lohnt sich wirklich, das ist wirklich noch nice. Einfach so zum Nebenbei sich ein bisschen einzuziehen, was ich so für Sachen mache, sicher eine gute Idee. Also, no flex, aber es ist wirklich noch chillige Sache, habe ich das Gefühl. So einfach nebenbei sich meine zweiten Kanal-Videos einzuziehen. Wenn ihr so mal nichts zu tun habt und auf YouTube seid, würde ich das machen. Ja, was soll ich noch sagen? Abgehoben, ja, schon lange, schon längstens alle. Sag mal schon, never gonna say goodbye, never gonna tell a lie and hurt you. Sag mal, tut dir das? Ja, haha, moin. Elia, was geht, Alter? Elia, geht's gut. Nati Style, hey, ein paar Leute gesehen. Nati Style. Ich habe das Video mir nicht eingezogen das Wochenende. Muss ich ganz ehrlich sein, haben wir das Video nicht eingezogen das Wochenende. This Weekend, alles, was bei hat, geht. Alles klar, merci vielmals. Meinung zum neuen Joker-Film habe ich nicht gesehen, habe ich noch nicht gesehen. Ich kannst doch mal auf meine Insta-Story reagieren. Ah, das kann man auch noch machen. Ja, ey, Elia, ey, Aaron, Sally. So, jetzt. Die Outtakes von der... Hey zusammen, ich habe gedacht, ich mache noch ganz kurz eine kleine Anmoderation zu dem Video. Ich habe noch nie so etwas in dieser Richtung hochgeladen. Ich habe noch nie so etwas in dieser Richtung hochgeladen. Holy shit, das gibt's ja nicht, Alter. Also einfach nur Outtakes oder... Nur Outtakes. Oder Bloopers oder wie das wollt nennen. Auf jeden Fall, wenn ihr das... Ist laut, oder? Tut auf die Ohren weh, oder nicht? Okay, guter Blick. Guter Blick. Gefällt, also dass ich vielleicht mehr so einfach nur Outtakes hochladen soll, dann gebt bitte nicht mal einen Daumen nach oben, dann weiss ich, dass euch das gefällt. Auch allgemein habe ich irgendwie so ein bisschen Bock, mehr als, also weißt du, vielleicht das Video unter der Woche hochzuladen, nicht nur am Sonntag. Aha, Nati. Aber ein Video, das dann nicht so ist, wie es am Sonntag ist, sondern einfach so ein bisschen ein easy Video, mal so zwischendurch, vielleicht auch ein ganz einfach geschnittener Vlog oder wenn ich etwas erzähle oder wenn ich meine Meinung sage, I don't know. Einfach, dass so mal vielleicht das zweite Video kommt, nicht jede Woche, einfach mal, wenn ich Bock. Natalie Style, natürlich ist sie da am Start und wird wahrscheinlich ein zweites Video rausholen, weil wenn man mehr Videos rausholt, mehr Sachen macht auf YouTube, dann läuft es so besser. Ganz, ganz easy Sache. Und Bira läuft schon das andere geil. Und wenn sie noch mehr Videos machen, würde es noch besser laufen. Ganz einfache Gleichung. Aber nein, Bira läuft sehr, sehr gut und ich gönne sie auch komplett. Kann. Gebt mir auch mal einen Daumen nach oben und genau. Abonniert mich doch kostenlos, wenn ihr kein Video mehr von mir verpasst. Zuerst mal mir abonnieren alle. Viel Spaß mit dem Video. Hallo miteinander. Hallo. Das ist mein erster Vlog. Sagen wir mal ganz ehrlich, der Boy, der Michito, gleicht er mir? 1 in Chat, wenn er mir gleicht, 2 in Chat, wenn er mir nicht gleicht, der Michito, gleicht er mir? Ganz ehrlich, komm, Chat, nicht enttäuschen jetzt. Bitte nicht enttäuschen. 1 wenn ja, 2 wenn nicht. Eins, 1, 2. Gut, immerhin 50-50 oder so. Er gleicht mir nicht, das sehe ich. Seht ihr. Das ist nicht schön. Nicht schön nochmal. Spaß. Spaß natürlich. Schon? Nein. Du hast halt einfach... Salotrix! Salotrix schreibt im Chat, was machst du so? Ja, so... Eigentlich nicht viel. Dude, ich bin am Livestream und reagiere auf das Video. Also, willst du noch eine genauere Antwort oder wie? Stattgefunden hat. Irgendwann, wo wir fertig sind mit Essen, sind wir dann losgelaufen Richtung Seebad Seebad Enge? Ist das gut so? Wieso bist du so schwarz? Kein Grund, so rassistisch zu sein. Nein, nicht! Sie hat nachher... Fuck, gut. Sie heißt den Namen. Fuck! Okay, stopp! Sie hat sich nachher mit Polo... Outtakes? Was? Nein! Ich bin jetzt ganz feucht. Michito? Die Lena fragt auch noch, was machst du? Und an der Stelle würde ich sagen, ist es das gewesen mit dem Livestream? Ich mache ab jetzt nichts mehr, weil die Leute mir fragen, was ich mache. Ich weiß nämlich auch nicht, was ich mache in dem Leben, wieso ich überhaupt livestreame, dass meine Zuschauer so einen huere Scheissdreck kommentieren, ganz ehrlich. Und dann wünsche ich euch, wenn noch irgendjemand, alle das in den Chat schreiben, wenn noch irgendjemand das schreibt, ich komme nicht mehr zurück, ich komme noch kurz gerade zurück. Ich komme kurz, in einer halben Minute komme ich zurück, wenn ich das im Chat sehe. Was ich mache, direkt abstellen. So! Ey, was machst du? Was machst du? Und was machst du nicht? Genau die Frage habe ich hören. Elia? Elia? Welcher Elia ist das? Ja, hallo? Hey, Maelo? Ja, was ist Elia? Du bist im Stream, gell? Ja, du bist live da im Stream, ja? Du bist live im Stream. Hör im Stream. Hä? Hör im Stream. Man hört dich im Stream, ja? Man hört dich im Stream. Also, zuerst mal grüße alle, aber ich hab ehrlich gesagt etwas fragen. Also, verstehst du? Ja, es ist. Ja, dann lass schnell. Ganz ehrlich, Elias, so ein Arschloch, er hängt einfach ab. Ich lüte an, ich lüte zurück an. Komm, Elia, jetzt. Ja, grüß dich, Hey. Pizza-Service hier. Ich glaube, es hat kurz die Verbindung unterbrochen, aber ich einfach noch dir fragen, was machst du eigentlich? Gut, abgehakt. Gut, habe ich nicht wissen. Ist mir aber scheißegal, was der Lia macht momentan. Ist mir komplett egal, was der jetzt macht. So kommt das. So cave, hey, ganz ehrlich. So, oh, aber WW, danke nochmal für deine 2 Franken. Danke vielmals. Das ist wirklich ehrenhaft. Merci vielmals. Und was ich mache, ich weiß es im Fall auch nicht gerade. Alter. Ich bin auch gerade komplett lost. Und was ist deine Mission? Meine Mission ist, dir zu unterhalten. Aber was jetzt zum Beispiel Marc seine Mission ist, weiß ich auch nicht. Der Elias, so ein Bias. Er läutet mir einfach an. Ganz ehrlich, hey. Was ist deine Leitbildstrategie? Wie meinst du das jetzt? Mit YouTube oder wie meinst du? Wegen uns reagiert er nicht mehr auf Zeug. Schau auf dein Handy bei Insta. Ist unterhaltsam gewesen. Ciao. Dimitri Gutzwiller. Ciao. Ich weiß nicht wieso, wenn ich da so einen komischen russischen Akzent habe angenommen, aber... Wenn ich es just im Kopf habe. Mika Black. Kennt ihr? Wenn nicht, dann nicht, aber sonst schon. Aber danke vielmals für die ehrenhaften Franken. Den stecke ich mir komplett in die Tasche, Digga. Merci vielmals. Was möchtest du im Leben erreichen? Ich weiß nicht, ich habe nicht so konkrete Ziele, die ich darauf arbeite unbedingt, sondern einfach so allgemein, was ich sein im Leben ist, auf jeden Fall probieren, immer so das Beste aus dem Tag zu machen, beziehungsweise ein glückliches und schönes Leben zu führen. Ja, genau, ja. Die richtige Frage wäre gewesen, was wird später mal machen? Für was wird das Geld genutzt? Christian Rieder, Mika Black. Ah ja, da ist es. Der ist es der aufkommende 6 9 von der Freiburger Musikszene. Ganz ehrlich, der Mika Black, der ist der absolute grösste Rotzmusiker. Auf keinen Fall solche Musik hören. Das ist der grösste Scheissdreck. So, nur mal kurz sagen. So, ja gut. Wir Verdöner mit ohne Schaf. Genau, die Kohle wird für Döner ausgeben und oder vielleicht für das ein oder andere Rivella Blau. Könnte ja noch möglich sein. Jo. Was bin ich? Ich habe 3 Augen, 4. Oh, ich kann es nicht lesen. 3 Augen, 2 Arme. Ich kann nicht lesen. Ich lasse lieber das sein. Dürüm sans piquant, sans oignon, ja, genau. So, wisst ihr doch, eigentlich an der Nazis Video gewesen, oder? Was ist jetzt hier los? Ist das geht? Was? Bist du am Filmen? Aber sag mal, wie gut kannst du ihn eigentlich? Oh nein, es fängt an. Oh nein! Oh nein! Das ist doch 5 Minuten. Fuck, jetzt hab ich Bilder. So machen. Darf ich vorstellen? Bis jetzt noch nichts gesehen. Nicht hin ist gelacht. Das sind unsere schwachen 5 Minuten. Einmal. Und dann ist mein Bruder aber gekommen. Wie geht das? Wenn eine Frau jemanden anbitcht. Oder was? Ich bin irgendwie so in dem Schatten. Ey! Wer disliked hier meinen Livestream? Ey, warte jetzt mal schnell. Jetzt geht's da. Was ist jetzt hier los? Alle Leute, die jetzt Dislike da hingeben, lad einfach den Like doch da. Lad den Like da, ich ist nötig. Ja, tja. Ja, die Outtakes, ganz ehrlich, die könnt ihr euch selber einziehen. Könnt ihr euch selber einziehen. Gönnt euch die Outtakes, Digga. Gönnt. Alge. So. Aber sag mal, wie gut kannst du ihn eigentlich? Oh. Ja gut, ich sage, ich reagiere nicht mehr darauf. Oh, ziehen wir das Video einfach wieder weiter. Ah, am Wochenende hat noch die Schweizer YouTube-Szene gefühlt jeder das Video uploadet. Außer natürlich, wer wird es anders sein? Wer hat kein Video uploadet? Ich und der Mark Galaxy. Ne, aber ich habe den Livestream da gemacht und 2000 Stutz für einen guten Zweck gesammelt. So, aber was habe ich noch gemacht? Das da hier, der Johnson Mariah Finger. Gian Maria Finger, das habe ich noch nicht gesehen. Ja, nur kurz mal wissen, wie man den Rap-Song gemacht hat. Hallo zusammen und herzlich willkommen zurück. Komplett geschmuckt. Hallo, Gian! Wunderschönen YouTube-Kanal. Wunderschön! Heute gibt es Schön. ein mega nices Video. Und zwar mache ich mit euch, also genauer mit meinen Insta-Followern, einen Song. Darum folgt mir auf Instagram @GianMariaFinger. Dann verpasst ihr nicht, wenn ich wieder mal so ein Video mache. Das ist natürlich ein Faule. Let's go! Das ist natürlich ein Faule. Erste Frage, soll er eher fröhlich werden oder eher traurig? Das habe ich mir dann eingezogen. Ich habe gesehen, fröhlicher Song. Zweite Frage, soll der Beat mit dem Piano sein oder... Gitarre habe ich gesehen. Gitarre passt besser. Schnell sein schnell. Oder eher langsam? Fröhlich, schnell, Gitarre nicht da. So, liebe Leute, 30 Minuten sind um. Schauen wir mal, was ihr gesagt habt. Der Song wird fröhlich, ganz knapp. Machen wir dabei mit dem Piano. Ja, Gitarre gesehen zum Kotzen, wer Piano gestimmt hat, ganz ehrlich. Er sollte schnell werden oder langsam. Da sind 62% für schnell und 38% für langsam. Darum würde ich sagen, machen wir einen schnellen, fröhlichen Piano-Beat. Let's go! Let's go! Okay. Würde ich sagen, nehmen wir mal auf und dann könnt ihr mal sagen, ob ihr das nice findet oder nicht. Also, ich habe jetzt das erste Piano mal aufgenommen und ja oder nein? Das ist doch eine geile Sache. Ja, nicht da anders, weil ich das Gefühl gehabt habe, tönt noch nicht ganz happy. Tönt noch nicht so happy. So würde ich sagen, eins im Chat. Tönt das so hure happy, der Beat. Na ja. Ich finde nicht so. Ich finde, der tönt jetzt noch nicht so happy. Ich finde, kann man noch ein bisschen mehr machen, dass er happy tönt. Habe ich anders gedrückt. Tönt einfach nicht happy, tönt einfach traurig oder wie ein Diss-Track, genau. Aber die Leute sagen, es passt. Ich weiß nicht, ob sie stumm gehabt beim YouTube, beim Instagram, bei der App. Aber es wird noch besser, Milo. Alles klar, gut, ich schon. Let's go! So, wir brauchen einen nice Kick. Ich habe da mal einen nice Kick eingespielt. Das klingt aber noch nicht happy. Immer noch nicht happy, du noch nicht happy, musst du schon sagen. So den Kick, jetzt habe ich noch Hi-Hats gemacht und Snare und Clap und zusammen mit dem Piano. Das könnte jetzt gut kommen. Das Piano mit den Drums so. Klingt gut. So, jetzt brauchen wir auf jeden Klingt gut, aber noch nicht happy, finde ich. Klingt aber sehr gut. Fall noch ein Bass. Richtig, weil wir wollen ja, dass es richtig rein schallert. Yeah. Drum Ja, müssen wir auf die Suche nach einem nice Bass. Das wird nice. Ich glaube, ich versuche mal etwas. Let's go. Aber so eine tiefe Sache, das ist doch nicht von einem Happy Song, oder? Ich habe keine Ahnung von Musik, aber so bis jetzt tönt es von mir noch nicht so happy. Oh, das Tiefe, also das. Das tönt von mir eher so nach bedrohlich und so, nicht happy. Aber ich lasse mich überraschen. Oh, sehr nice. So, nach langem Suchen habe ich jetzt endlich einen Bass gefunden. Der ist richtig nice, ich zeige euch jetzt mal. Ja, moin, Happy Song. Beim nächsten Lied von Luis Fonsi, Despacito 2, ist einfach der Bass drin. Das ist der Bass und dann habe ich noch so eine. Es ist wie einfach noch ein Synthi in der gleichen Tonlage etwa wie der Bass. Der tönt allein so. Und zusammen tönt es so. Kamera, es gesehen. Ja, das gehört, das steht. Jetzt muss die Kamera, ich muss jetzt ausschalten. Dann denkt er macht, was er will. Ja, moin. Und zusammen mit dem Beat tönt es so. Aber ich finde noch nicht, dass der Beat happy Jetzt habe ich tönt. noch einen Synthesizer, der einfach manchmal so ein bisschen reinscheisst. Der tönt so. So, ich zeige jetzt mal den Beat und schreibe doch da rein, was alles noch so fehlt. Ja moin, Can, der Tanzkünstler. Also, ich bin gerade am schauen, was ihr noch so geschrieben habt, was ich rein tun könnt. Zum Beispiel Mayonnaise, Triangel und Blockflöte, Rascheln oder etwas sogar noch Gutes, etwas Orchestrales für die Hook. Da können wir uns noch dran setzen und vielleicht noch ein paar Percussions und Riser und so. Ich würde sagen, machen wir Feinschliff, let's go. Das tönt nicht happy für mich, ne? Der Beat tönt für mich wirklich nicht happy, also ich weiß nicht. Der Beat ist so happy wie ich am Montagmorgen, genau so ein Ding ist das. Nein, aber es ist schon ein geiler Beat, sage ich nichts dagegen, es tönt gut, aber es sind happy, für mich nicht. So, jetzt haben wir da für die Hook noch so ein Orchester, das tönt so. Dann haben wir noch zwei Riser. So, zusammen mit allem tönt das dann so. Hätten wir das alles, dann frage ich euch jetzt nach Lyrics und dann können wir schon den Song schreiben. Und jetzt noch zu guter Letzt, schreibt doch mal da Lines von Ihnen. Gut, das ist eben, jetzt hat ich das Endprodukt gerade gesehen. Das Endprodukt, das kommt hier. Zack, Endprodukt. Hat mir Let's sehr go. Spaß gemacht, mit euch zusammen den Song zu machen. Ja, dann hoffe ich, sehen wir uns nächste Woche wieder. Gibt es ein nices Video. Jetzt! Tönt noch nicht so happy. Das Video, wie wird's? Vielleicht das Video so à la Pietro Lombardi? Nee. Ist das der Giannos Großvater oder wie? Verliere keine Möglichkeit, glaube ich, keine Leid und Charme würde ich leicht. Verliere mich in den Vibe, keine Möglichkeit, glaube ich, keine Leid und Charme würde ich leicht. Gib mir eine Sekunde und ich... Das da, ich finde das da hier an dem Punkt, wo er tut... Hoppla, du übersteuerst, okay, warte schnell. Ab dem Punkt, wo der Can richtig tut rappen, also beziehungsweise ohne das feste Autotune. Finde ich tönt's nice, finde ich tönt gut, aber... Also ne, finde ich tönt gut, der erste Part fühle ich nicht weniger, aber das da hier fühle ich nicht. Schreibe noch ein Ziel, gib mir Jahr oder Stunden, doch ich bin der, wo ich bleibe. Ich schau aus dem Fenster und es klopft übertrieben, ich verschrick und seh einen Vogel an der Scheibe. Ich bin so fly wie ein fucking Taubsi. Wenn ich meine Tracks höre, will ich nur taub sein. Ich hab keine 100'000 Likes und kein Auto. Dafür hab ich Spass, good times und vertrau dir. Ich sage dir, du bist mir so mega wichtig. Das Lachen auf deinem Gesicht ist vollkommen richtig. Bringst mich zum Staunen, bringst mich an die Grenzen. Findest Zeit, um dir etwas zu schenken. Das ist noch gut, guter Song, aber ich finde jetzt nicht so mega, mega happy. Dann mehr so, ja, ich weiß nicht, etwas dazwischen. Ich verliere mich in deinem Vibe, keine Möglichkeit. Alle Eis, keine Leid und zusammen würde Scheiß. Verliere mich in deinem Vibe, keine Möglichkeit. Alle Eis, keine Leid und zusammen würde Scheiß. Jeden Tag gut drauf wegen der Sucuk vom Zeki. Meine kommt die Best, komm, wir machen ein Festli. Rosen sind rot, viele sind blau. Singen ist nicht so mein Ding, also ciao. Mach nur Aber das, das was dir finde ich gefällt, denn auch du wirst einmal alt. Live und scharf ist am Start, bei der Can und nicht dem Marc. Schon mal Charme, tagelang, nauschi ist immer arm. Hab keinen Plan, hahaha, was ich da überhaupt grad mach. Ich sage dir, du bist mir so mega wichtig. Das Lachen auf deinem Gesicht ist vollkommen richtig. Bringst mich zum Staunen, bringst mich an die Grenzen. pH-Wert 7 ist das Video. Nicht basisch, nicht sauer. Neutral. Findest Zeit, um dir etwas zu schenken. Ich verliere mich in deinem Vibe, keine Möglichkeit. Alle Eis, keine Leid und zusammen würde Scheiß. Verliere mich in deinem Vibe, keine Möglichkeit. Alle Eis, keine Leid und zusammen würde Scheiß. Ich verliere mich in deinem Vibe, keine Möglichkeit. Alle Eis, keine Leid und zusammen würde Scheiß. Can, Ehrenmann, sehr gute Sache, sehr gutes Video. Ist cool, cool hat er das gemacht, coole Sache. Like ist da auf jeden Fall. Like ist da auf jeden Fall für den Can Maria Finger am Po Mexiko. Und jetzt noch schnell zum Adi Totoro. Ja, die Insta-Account machen wir schon noch. Kurz. Das Video habe ich schon gesehen. Viel Fame, viel Abgehobene, viel Arrogante. Du vielleicht? Ja, ich nicht. Hallo. Also, was Aber ist das? Sofa ist das Gleiche und der gute alte Wandschrank ist auch der gleiche. Die Von dem Zimmer her hat sich nicht verändert. Ausser die Sind wir- Bilder. Die Bilder sind weg. Schnell zur Erklärung. Sully, Chris McGarrett, mach mal Ditch, nicht Ditch. Intros for YouTuber. Mach mal Ditch, nicht Ditch. Alles klar, Digga. Danke vielmals für deine Mitteilung. Ich verstehe ja komplett, was du mir willst sagen mit dem. Ja. Vor 2,5 Jahren haben der Ast und ich ein Video gemacht. Länderduell hat das geheissen. Ich mache aber mal kurz gleich mit. Ich mache gleich mit in dem kleinen Länderduell. Immer das ganze skippen. Wer gescheiter ist. Schauen wir am Schluss, wer halt. Meine Freundin heisst Xinjiang. Die erste Bundesverfassung 1848. Ich hab mich so angeschaut, ich hab mich gerade Shit, die Frage, ja, egal, die Das nächste ist so eine Frage. Frage, das lernst du in der Schule so. Genau. 1291 und 1848. Genau. Das ist so, musst du so. Wir fangen einfach an. Ich stelle jetzt nämlich auch eigentlich, glaube die einfachste Frage. Also, Aber ich wäre ein bisschen enttäuscht gewesen, wenn du es nicht gewusst hättest. Ich auch. Wie hat der berühmte Schweizer Skirennfahrer geheissen, der am Ende von seinen Rennen Ja, aber das habe ich schon gedacht, dass die ist ganz easy. immer dort in diesem Zielbereich so einen Skiflip gemacht hat? Das ist doch der Roger Federer gewesen. Oh, come on. Nein, Didier Güsch. Natürlich. Der Roger Federer, Alter. So Anglizismen benutzt, oder... Oh mein Gott. Easy, du einen Account reinputten. Mach mal weiter. Welchen Beruf hat der DJ Bobo gelernt? Weiß ich nicht, keine Ahnung, hätte ich nicht gewusst. Ich hätte wahrscheinlich am Anfang schon gesehen, gehabt, den Metzger. Oder das sind, glaube ich, der Lionel Oh, ich schätze jetzt etwas. Ich rote, ich habe keine Ahnung, was könnte zu ihm passen? Ich glaube, ich habe mal irgendwo gehört, dass er Metzger gelernt hat, aber ich glaube im Fall nicht, dass er es gestimmt hat. Es ist nicht mal so weit weg, aber... Okay. Nein, ich glaube, der Didier Güsch, der hat Metzger Konditor. Habe ich nicht gewusst. Im Jahr 2006 hat sich die Schweiz zum ersten Mal seit langer Zeit wieder mal für eine Weltmeisterschaft qualifiziert. Sie hat sich aber nicht können direkt qualifizieren, sondern sie musste ein One vs. One gegen ein anderes Land überstehen. Welches andere Land ist das gewesen? Ah, ja, genau, das weiß ich eben. Das habe ich dann nicht mehr gewusst, aber es war ja Türkei gewesen. Also so ein epischer Battle und sozusagen wirklich auch die ganze, fast ein Krieg gefühlt. Ja, moin, ich weiß dann noch. 2006, da bin ich 7 gewesen. Aber das ist so ein Spiel, ist ein Skandalspiel geworden, darum wissen es sehr viel. Da war ich so viele Jahre. Mach mal, dass er Metzger gelernt hat. Eieiei, das ist komplett so. Ja gut, jetzt Video schon gesehen, das ist weniger nice. Das ist weniger geil, wenn ich das Video schon gesehen habe, ich gebe mir aber mal ein Like da auf jeden Fall. Ja, das Video schon gesehen, das ist weniger coole Sache, Digga. Sag mal jetzt, wie heisst jetzt schon nochmal deine Insta-Page? Wie ist schon nochmal deine Insta-Page? Wie heißt schon nochmal deine Insta-Page? Oh mein Gott, ey. Ich hab's vergessen, Nein, wie ist es? SwissTuber Memes. Ja, moin. So, also was? Oh, das habe ich gar nicht gesehen, das da. Wieso habe ich das nicht gesehen? Wie, ich bin... Ah, moin, ich habe nicht mal gefragt. Von wo die geilen Sticker? Wie Mensch? Was möchtet ihr? Wir machen einen Spendenstream für einen guten Zweck und zocken dabei das Minecraft, so ein kleines Projekt mit diversen Pimps. Bin ich offiziell ein Pimp? Du bist ein hoher Pimp. Ah, da haben wir dir selber nice. Okay, nice. Hier, jetzt wollte ich hier wissen. Ich mache mal mein Traumhaus. Ich mache noch schlechtere Joke als der Marc in seinen Videos. Ich mache mal eine Schnitzeljagd mit dem Xulu seinen Diamanten. Eine geile Sache, Marc, suche dich. Hä? Hä? Ah doch, ich komme schon raus. Das ist ein bisschen lang gegangen, für das zu checken da. Mann, du Alter. Ich komme raus, jetzt komme ich raus. Ja. Das ist ein bisschen lang gegangen. So. Ah ja, die Sticker, ja genau, sorry. Die Sticker bekommen wir, wenn man ein Abonnent ist. Also ich kann sich nicht mal alle Sticker, die ich momentan habe, ich mache wahrscheinlich noch mehr, beziehungsweise du mal neu austauschen. Die Sticker, die ich momentan hier habe, zack, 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 die Sticker da hier, die Sind momentan sozusagen meine Mitgliedschaftsstickers leicht aufgewärmt. Wie hilft dir reagiert am Anfang vom Stream? Ich hoffe, du siehst gerade nicht allzu schlecht zu sprechen auf mir, wie ich auf dir reagiert habe. Spaß beiseite. So, wenn du Kanalmitglied bist, kannst du auch mit den fancy Stickers schreiben. Genau so ist das. Und Kanalmitglied, das könnt ihr werden, indem wo ihr 1 Franken im Monat sozusagen mir die spenden, aber ich könnt nur einen Monat das Ganze machen und dann direkt damit kündigen und da in den Chat das Zeug posten. Ist mehr von mir zu unterstützen, müsst ihr nicht machen. Könnt ihr machen, müsst ihr nicht machen, alles easy. Einfach, wenn ihr Lust drauf habt, könnt ihr das machen, genau. Ja, das ist ganz eine einfache Sache. So. Oh mein Gott, so fancy. Fancy was? Ah, die gelben Dinge, ja, im Chat, ja, das ist wirklich fancy. So, ich glaube, ich würde sagen, ich bin schon ausgekocht. Ich bin schon den ganzen Tag 180. Ich gebe Gas. Spaß. Nein, ich mache noch ein bisschen, ich mache hier noch ein bisschen Musik, also wieder leicht aufgewärmt, so auf Radiostream machen wir jetzt, auf Radiostream. So wie ich. So wie ich. Im Radio. Warte schnell. Schnell das Mikro ein bisschen leiser stellen. So. Ja, da hier. Also. Und das nächste im Radio. Ja, moin, ich hab verschissen. So, ne, hier, warte schnell. Und das nächste im Radio hier bei Radio FR. Oh shit, warte schnell, muss schnell unbedingt, ja. Genau, ich kann das anders Lied, Und das nächste Song hier im Privatchat-Podcast. Das nächste Song. Jetzt mache ich professionell, aber jetzt bin ich professionell. Warte schnell. Jetzt. Also jetzt. 3, 2, 1, let's go. Nächster Song hier beim Milos Livestream. Wir kennen es wirklich alle an Klassiker. Man kennt ihn nicht anders. Der P-Mac mit seinem mega unglaublich geilen Hit One. Ich wünsche euch allen noch ganz, ganz viel Spaß. Ich melde mich gerade um mich nach dem Ganzen zurück, meine Damen und Herren. I get my best flows to test on my next shows while my whiteboard is marked up with expos. Planning out all of my next moves to expose the most unlikely artist to make it out of the West Coast. Teenager with the mind of a vet though, but soon somebody will sign him a check. So if you did something that you highly regret, I recommend it, it's about time that you let go. Cause at first they were trying to diss me, now I'm coming up so they ask for favors. And when you get noticed, the story flips, see, now they talking to me on their best behavior. People I barely know telling me they love me. Two-faced friends only in it for the money. Who can you trust? Yeah, ganz kurze Unterbrechung. Drei Minuten ab halb sieben. SRF Verkehrsinfo mit dem Thierry Debüt. Ja, momentan gibt es auf der A1 Richtung Bern, auf der A1 Richtung Bern von Zürich gibt es gerade einen Stau oder stockenden Verkehr. Jetzt müsst ihr aufpassen, ist ein Gästefahrer unterwegs. Und weiter machen wir gerade beim Gotthard und dem Gubristunnel. Das ist eine ganz kritische Situation, das ist wie jeden Tag dort immer wieder mal wieder Stau. Müsst ihr ein bisschen aufpassen. Eine kleine Verkehrsmeldung für zwischendurch. Tschüss, wünsche ich euch einen guten Morgen. Kommt gut alle ans Ziel, meine Damen und Herren. Tschüss mit uns. Ja, kommen wir gut ans Ziel. 20 trying to be the greatest, but now I'm waving bye to you haters until I'm number. Yeah, but the number one is what I'm going for. I used to want it all, and now I want it more until I'm number. And you could tell that I mean it if you look into my eyes. It shouldn't be a surprise when I finally arrive at the. Ja, auf WDR 2, so in gut 20 Minuten. Spezialeinheiten von Polizei und Zoll gehen seit dem frühen Morgen in ganz Deutschland. Anderem Wuppertal und Düsseldorf. Hajo Seppelt kritisiert. Oh, Swiss Drone Fotos fühlt sich nicht wohl. Dann kannst du dich gerade direkt nochmal verpissen, weil wenn du dich nicht wohl fühlst, dann ist das nicht ein guter Stream hier von dir, Alter. So, ne, aber eben ja, ich habe jetzt genug mit dem scheiß Radio-Zeugs geflext. Spaß. Nein, ich mache wirklich gerne Radio, ist eine coole Sache und ist ein sehr, sehr nice Nebenjob. Also wirklich, kann man keinen besseren Nebenjob eigentlich fast vorstellen, als eben im Radio zu sein. Und das ist wirklich eine coole Sache. Klar, ich sitze hier auf die Schippe genommen, aber ja, genau. Ich wollte nur schauen, ob du schlafst. Ja, ich schlafe komplett, ja. Hast du vielleicht seltene Krankheit, vielleicht hat der Milo Geld für dich, genau, ja. What am I really trying to prove? Did I just put myself into a situation where I gotta choose between music and money, fans and friends? Hey. I hope that all the Okay, here we go. Freestyle Friday number 9. Now, before you jump Ganz ehrlich, der da hier, kennt ihr den noch? Kennt ihr den Freestyle Friday Number 9? Kennt ihr den alle? The gun on anything, this is supposed to be like a house party type song like 2004, so sing along when you can. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a Geiler Song, metronome, hure geil, den zu keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home. All the above is on the scantron then. Life is a test and I study for the class. Ja, das stimmt schon. Also ich bin wirklich relativ live hier unterwegs, auch hier mit dem Chat und so. Also ich bin wirklich ziemlich live mit unterwegs, ja. Das Stream ist schon nice, komm, schreib mal einen Kommentar, sie haben einen Live-Stream. Eben genau das meine ich. So, ja, was soll ich jetzt noch sagen? Ah, kannst du mal einen Tag filmen, so Backstage? Ja, das wollte ich unbedingt mal machen. Niki, wenn du noch einmal Mod in den Chat schreibst, dann wirst du tatsächlich nicht Mod, Alter, ganz ehrlich. Ja, was gibt's? Was gibt's? Es gibt Dürüm mit einer scharfen Soße. So. Understand that you better do the math. Procrastinated rappers thinking they go Wenn ihr noch Fragen habt, postet sie mal im Chat. Ich beantworte dann zwei, drei Fragen noch und dann ist der Stream fertig. Jetzt soll ich noch den Song la fertig spielen. To a Lady Gaga monster for the fame. That's why all of a sudden all your music sounds the same. But me, I keep it me, have nobody else to blame. 'Cause even if I never ever make it in the game, I'll know I kept it true when I gave my all to you. But nah, fuck it, I ain't in it to lose. I wanna be number. Hey, ganz ehrlich, wenn du dich nicht wohlfühlst, der Stream ist jetzt eh fertig. Also kannst du eigentlich schon jetzt abschalten, ganz ehrlich. And now I want it more until I'm number. And you could tell that I mean it if you look into my eyes. It shouldn't be a surprise when I finally arrive at the top, number one. I spent my last two summers surrounded by blue walls and people doing covers. YouTube stars seem to come in a flash, but when lightning strike, I'ma come later with the thunder and let it resonate across the town. With my voice in a sound, let it shake the ground. From the 415s in the trunk, let it pound to the bay. You know I'ma hold it down. 'Cause when I'm number one, I'ma take us to the top. This life is too much fun, I ain't never gonna stop. They don't wanna see me run, they just wanna see me flop. But it's gonna be a different story when they hear it drop. 'Cause when I'm number one, I'ma take us to the top. This life is too much fun, I ain't never gonna stop. They don't wanna see me run, they just wanna see me flop. But it's gonna be a different story when they hear me drop. I wanna be number. So, also. Vitamin B zuerst mal. Vitamin B, was meinst du damit? Suchst du Geld für einen bestimmten Zweck? Wie heißt das Lied? Oh, das so heißt das Lied. Warte schnell. Warte schnell. So heißt das Lied. Zack, so heißt das Lied. So heißt das Lied. Also, das Lied ist fertig. Frage. Suchst du Geld für einen bestimmten Zweck oder einfach so nebenbei? Wie meinst du das? Also ich habe am Samstag einen Livestream gemacht, wo ich Spenden gesammelt habe von Kindern mit seltenen Krankheiten. Das ist jetzt nicht mehr ein Spendenstream. Das da hier haben wir am Samstag eingenommen von Spenden. Das ist unglaublich krass und ich fühle mich immer noch geehrt, dass wir so viel Geld hier reinnehmen für einen guten Zweck. Wie wird das Wetter morgen? Ja, das kann ich dir ganz einfach sagen. Warte schnell. Warte schnell, warte schnell. Das Wetter morgen, das kann ich sagen. Das Wetter mal. Nochmal schnell, sorry. Nochmal schnell. Das ist Verkehr, das machen wir nicht. Das ist Wetter. Hä? Hier. Meine Damen und Herren, das Wetter heute am Abend, das wird leider nicht so gut. Heute am Abend müssen wir leider mit ein bisschen Regen rechnen. So ziemlich in der ganzen Schweiz wird es regnen und ein kleiner Südwestwind können wir erwarten. Alles nicht so schlimm. Die Temperaturen heute am Abend, die sind wahrscheinlich aber in der Nacht und auf den Morgen dann ungefähr bis 6 Grad. Am Morgen oder Tag dadurch sieht es ähnlich schlecht aus. Da sieht es ähnlich schlecht aus, morgen durch den Tag dadurch. Das Wetter ist einfach nicht ganz so gut. Wir müssen mit Temperatur aber etwa mit bis zu 6 Grad rechnen, morgen durch den Tag dadurch. Entschuldigung, 16 Grad. Leck mir alle im Arsch, ich habe nicht mehr, was ich sagen will. Und mein Jingle geht aus. So, alles klar. Das ist gut gewesen, das ist ganz gut gewesen. Gibst du mir Mod, Niki? Ich glaube, ich muss nochmal fragen, dann geben wir nochmal einen Mod. Deine Schnurren, Alter, ganz ehrlich. Ah, danke für die Antwort. So ein scheiß Regen. Wie bist du zu dem Nebenjob gekommen? Eben, Vitamin B. Nein, also doch. Ich bin dazu gekommen, weil ich den einen von Radio Freiburg schon kennt habe, weil er mal ein Interview gemacht hat, tatsächlich mit mir. Und dann habe ich mit ihm Kontakt aufgenommen über sein Internetradio Infinity. Dann haben wir dort zusammen ein paar Sachen gemacht, so News und so, Musik-News. Und dort, durch die Musik-News und so, hat er mir dann gesagt, ja, wir haben stellfrei gerade momentan bei Radio Freiburg, willst du eventuell kommen? Und dann bin ich dabei gewesen, habe ich mich beworben mit der Sonnenbrille da hier, bin ich hergegangen, habe mich beworben mit der Brille und dann bin ich drin gewesen. Ja, gut. So. Im nächsten Stream wahrscheinlich würde ich sagen, bekommst du Mod. Wahrscheinlich. Ich muss noch gucken, wie ich mich fühle. So, also meine Damen und Herren, ich würde sagen, das wäre es gewesen mit dem Stream. Nach Kanalzerstörer 18 Zwiebeln, es tut mir schrecklich leid, aber mein Stream ist jetzt an der Stelle komplett fertig. Ich mache nochmal ganz, ganz kurz den da an im Hintergrund, dass wir noch kurz ein bisschen reden. Can I join? Wo? Bis Sport, ja, ist Sport, ja. Also ich wünsche euch auch noch einen ganz, ganz schönen Abend. Danke vielmals, seid ihr heute bei dem grandiosen Livestream dabei gewesen. Es freut mich. Kanalzerstörer, ich wünsche dir gleich noch einen schönen Abend, Alter. Und danke, seid ihr vielmals dabei gewesen, alle. Es freut mich, seid ihr mit dabei, seid ihr am Start hier in meinen Livestreams. Klar, ist heute auch ein bisschen komisch, ein bisschen blöd gewesen, aber ich bin dankbar. Danke vielmals, seid ihr alle mit dabei gewesen. Danke vielmals, hat hier auch gewisse Leute auch gespendet. Nicht selbstverständlich. Danke vielmals. Ich wünsche euch allen noch einen ganz, ganz schönen Tag und schöne Woche. Bis zum nächsten Mal. Das Wochenende sollte um mir ein Video kommen. Ich wünsche euch einen schönen Abend. Ciao, ciao zusammen. When he trying to be the greatest, but now I'm waving bye to you haters until I'm number. Yeah, but the number one is what I'm going for. I used to want it all, and now I want it more until I'm number. And you could tell that I mean it if you look into my eyes. It shouldn't be a surprise when I finally arrive at the top. Number one. What am I really trying to prove? Did I? Für dich lasse ich nochmal das Mikro an, und zwar danke vielmals WW für ja, den 5 Lieben, den du mir hier auf den Tisch holst. Merci vielmals für die 5 Stutz. Danke vielmals für einen halben Dürüm mit Scharf. Merci vielmals WW Ehrenmann. Wie kann ich dich eigentlich nennen? WW oder wie? Gibt es noch andere Namen, die ich dich nennen kann? Nein, WW ist gut. Ich vergesse das. Ist alles andere vergessen. Alles andere vergessen. Nein, aber ich wünsche dir jetzt einen schönen Abend. Merci vielmals für den halben Dürüm. Ja. Ciao. Ciao zusammen. www. Der restliche Tiere eintippen. Nicht der Song. Money, fans, and friends. I hope that all the above is on the Scantron then. Life is a test, and I study for the class. If you wanna Sorry, gange grad Markus und Martinus Fanpage. Sorry, gange grad. Aber kannst zurückspulen. Jetzt noch einen Livestream, der ganze Livestream haben sie gemacht. Ciao. To keep it 100 nowadays. 'Cause if you want the money and need the record plays, you'll turn into a Lady Gaga monster for the fame. That's why all of a sudden all your music sounds the same. But me, I keep it me, have nobody else to blame. 'Cause even if I never ever make it in the game, I'll know I kept it true when I gave my all to you. But nah, fuck it, I ain't in it to lose. I wanna be number. Ciao zusammen! Haben noch einen schönen Abend, Alter. One is what I'm going for.